Akeng a khauva, akhiuva, an kai u na. Tale, hiti alupna, athina muna, alupna pat na, amai ho alho tho pi, alu alho tho pi ho chu na. Chuong chu hin tale, ahi, mihem khat bolna dinga kadeimo dan chu na. Ikhut kisah te, akhut asah ten pi uva, thinga akhai uva, atah uva na. Hiche uva, akeng namsel a, akeng a khauva, an mat uva, an kai u. Akhut akeng asah ten pi uva, alol la um, alu la um talou, atahsa keu seh seh na. Lampam a akoi ho vang chu na. Khava ni chu kapumpu jou lou hi chu. Mama neh thei e ti chu ni a chu cheng khat jong kanei lou, kapuh nat ji kasei li le kapuh nat bom u. Cheng khat kei a cheng khat cha nei lou ka hinkho kimang chu. Kipa umin, tuni phat na hitobang phat pha eipeh uva, phat hoi eimusah masapen Pathen thangvah in um masapen hen lang. Chuteng le ani channa, tuna heo u hi alimna nei tin na. Ama hi, kahung kihou masang uvin neokhat, introduction tobanga kahin seinom khat aume. Ama hi helou tamtah i um diu ahin. Ajeh chu ama jong hi interview abolna masapen jong hi maithei in na kasei khel lou le. Masapen. Ajeh hi, tu masanga Phaileng mol langa, sopipa Kamminlal Lupheng. Ama penna nu chu ahin, chuteng le tu masang jep a, baby ipi da min chu. Haolungmon. Haolungmon, tuilha in ana lah. Ama nu jong chu ahin. Ipi pi hile tuhin ama kiphonlhahna hung kinei in lang na. Na min chuteng le na umna, na veng ho jong in sei in lang. Tu amasapen in hin sei phot le chun na. Kei kamin chu ahile Chinlam ahin. Ka umna chu ahile Argamnom Jang tui thapanga kachen ahi. Ji nanei jongle najipa min jong in sei pai pai. Kajipa chu ahile Vumkholam Lhouvum. Ok, kipa ume. Heu tua, Kamminlal Lupheng hi iti kum a hi nanei a, itobang banga hi ama hi nacha hi, hi ham na ti hi. Mi tamtah helou um ding ahi. Neokhat jong nei sei le chun na. Ama hi 2021 a, 2001 a peng ahin. December date 8 a peng ahi ana. Ama hi mi veise chu aneo lai a hi veise. Ahung lit, ahung golhang kum ijat don ahi ding ama hi kana kikhen u na. Kana kikhen u, kana genthei chu kei hi mi vangse tah kahi chu me. Kajipa, amasapa chu, Kamminlal pa chu na. Ama toh kana kichen lai a hi. Genthei tin chang kathoh chang long ho jong kana poh jeh a kachate hi tuition fee school a na. Akhorsa diu, abahar diu ho tuition fee ho kana pe ji chu. Apa aum vang a na, mi apa chu thingnoi a KNF te camp a um ji hi a. Ipu va jong ikimuto jep jep lou na. Cha chu phone la ana kinei lou na. Tulai khang beh la phone a, iti cha va ani ta sei thei hi a na. Ana kisei thei talou. Iti ahung doh kah kah la isei la mi ji thah nei chu na. Mi athah nu langa kai jep tete a, ei chu koiman danna sang inei lou chu. Atheng theng kisei la na. Ahivanga tua hichan gei Kamminlal in dinmun ahin phah nunga jong hi. Khatvei hadam a hung dammo a thi dinga um ta na. Samaritan a ho kana umpi hon chu. Ani Lhingning toh, kei toh chulai a apa hin na. Kana umpi hon cha na, na u jong hin na. Acha bang banga ana gel hi chu me. Kamminlal chu na. Pinu mang jang khat hung gih hon ani toh, Bulin kei jong auto ka dijah hon a Thangminlal ka kapui a na. Ka tha u. Jang khat gei a pha, ahung damdoh le vang Mapho langa khatvei hung hi langa na. Bahara kanei hi e. Bahara in tupi ne, le, bus pa kingai na nga ti na. Ka nga. Chunia hi bag khat jong ka chohpi. Sum jong 500 ka pe cha chu ani te kom a jut na. Hiva ka kikhen hon chu ka kinung muto kha hon talou. Nikhat hi vangchap ka vat vat hin chu o cha hi ka imut na. Vangchap ka vat vat hin tin le. Mi ama amin akijih lou lai a chu na. Koi cha hi ja ta kei pun na ta ka mitlhi ka kithi chu. Mitlhi va chu chu nai ka vat ka vat le. Achaina hi Kamminlal Lupheng hung kiti ta na. Ka vet le ka chapa hi ta chu. Chuni a vang chu khu ka het lou pi kei a. Ka sei jong le tu chan gei ka poh na chu na. Chomkhat ka vet, ka vet le. Adam lai lim hung kitah doh ta ka vet le ka chapa hi ta na. Cha chu ka ka jeng. Ka ka le khosung mite khat khat ni ni hin in dal lut ji a. Tu chan gei hi anu ka hi vang a alhan jong ka mu lou lai. Thu boi toh na. Akigenthei toh ahile. Alhan chang ka vet jou lou, amang hi lhasi mai thei chu. Ei vang a gal le tul lai ei ja hi ama jong i hethem te tia ka tahsan hi a na. Apa toh ka ni khat nan jong hi ken apa koi mo lou pi Pathen jang gop lou ka hi hon e ka tia na. Ka kigel. Ei tia tu chan gei hi vang a ka phone a jong hu alim ka kikoi na lai. Chulai a thikung a koina vang alim kitah chu. Chulai hu ka phah ngam lou. Phah nge ka ti le ka chapa lim chu kimu le mi lah a kimel sin te ka ti na. Ka ma ka ka thei lou chu kei ka ka le ka kiang ka khot kona ka ngoi jia khu ka het ji lou na. Ei ti ja hi. Kei le kei ka kihambol a ta hi thim bia. Hello banga ka thu ahi. Ni kha, Kamminlal tailou hi ucha hi ijat, anao hi ijat na? Kamminlal te ucha hi pasal thum le numei ni. Pasal thum le numei ni na. Hiche chu nang abona chu nang cha, nang kei cha. Ka upa amasa chu ka na nei hon na. Ka na nei hon. Ama chu toh itobang a hi na nan kikhen kha u ham, ipi boina na nei hon? Ka kikhen hon a hi 2013 a chu ka kikhen hon jan a. Ka chapa aneo pa hu chi kithem chu til hi chu a. Ta chu, ni ha khat hi, ka khuva hi, ka pi lam khonei chanu khat hi na. Ka la fa la ho loi ho khat a kimuto dinga um hi chu. Kei hin ka chapa hi doctor la ka pui na. Ka hung kile ta chu mi he o. Ka la fa la pha ti ka loi ho khat ka kimupi nom e ati chu. Chi hi ka jipa jong ana mu a, angai jong le i oimo na lou dinga na, ka dei chu. Tunia hi ka seidoh pen hi a na. Ka la fa la ka loi ho khat toh ka kimuto de he o chi te tia ka chi hon. Ka chi hon le chava hi a loi ho toh hi um, na u hin phone in bol, ka phone hi silent a na um na, keypad khat kana choi chu. Cha chu keypad jong la kichoi vanga kitham thei lou, mi kul na seh seh kihe na. Silent a um na hi kibol doh thei lou hi chu kihet lou. Ama hin in kul kul jong ka tou chi ho jong hi amu. Ka kilhonpi nu, a loi khat, pasal khat na. Thingnoi ho mama chu. An kipui ka thum va chu lampi a kenga ka chi kit na lai o. Ka chi chu ka phone chu ging ging jeng dan ja in kihe lou, silent a um nau sen ka po na. Ka la fa ka lhon hon a hi a chi a seipa chu kimuto ta na. Ka hung kile hon le, na u hin phone an bol bol jeng. Gilgal ka pha hi ka phone ka vet le. Miss call chu sagi lang um ta chu. Kei jong ka tija behseh hi ka le phone, ka le phone le. Mi jong, ka subi phai lei lai a ipi na bol ham, eiti ta chu. Ka hina lou be a chu na. In ka hung lhun phat le kihou nai te ka tia ka thapi na. In ka lhun a hi ama hi keima um na lai. Pung 7 makhai ho ta ve ta. Pung 7 makhai, jan pung 7 makhai ho hung lhung in tin lo. Hi vai hu in kana kai u na. Hu in ka kheu lhen chamcha kichoi a khulung khoba hi i hol dan hi ja kho lhang a sama. Tunin ka jinu phai lei lai a hi ti ti mi toh a jong ken mi jong ka dei poi te ahi i sap hi chu. Ahivang ken hi i ti lang chu ka pum he pha lou na. Chu a nilhah ahung lhun a hi hu in ka kikhen ta u. Ahung lhun a hi vo vo ding i go na hi bang sese chu thum ve hai li ve ham i jep ma i jep hiu chu. Abang le lupna gei a jep kha kei i jep kha lou na. Bang le kot kil hi a jep ma kei i jep kha lou. Ta kei jong ka tija behseh a ka nao chu sen deh na lai chu ta a neo pa hu na. Sen deh a chi kithem chu ka ti chu ka jou jou ka sei hi, sen deh na lai. Cha ka kipu a hui na jong ka pu doh lou. Sangkhol lum jong ka kia lou na. Ka pu a gammang a ka tou ta chu min i ha khol val phat na chu i mu le chin la chu i ham khai lo di chu. Mi chu kham he a na. Phat na gammang la ka kisel, ka kisel le. Ka tou khoba ta chu gamla chu na. Keini nu si chu gammang la ka tou khoba han. Cha ha jing ka hi am ho lou chi ta in ka lhun le. Bu in hon tha lou u ta chu. Bu la me um ta lou. Phat nai ka kigel, ka kigel le. Kei hi silai a ka um a, ken genthei tah a ka chate, ka khohsah jal a ka um hin min, jitha la nei in. Kei puma hi, kei hi aji masa kei a, tua nu puma aji athum na hi chu tua nu na. Tua nu ho ei la ka loi ngai khat na hi chu ka ni kibotpi hon na. Ka lungset chu tu gei. Tua na hi u, tua i kha cha ijat na nei uva hi. Jitha chu nei hitam? Cha, amasapen a cha ni ka nei a khat an kipui na. Thum ka nei a khat an kipui. Nga ka nei hon a khat an pui kit. Ai, chu phat na chu. Continue jeng ta, lai ka chu neo khat dong ka nei ja chu na. Lai pa cha pat na chu bu bon i hon tha thei lou u le. I um um lou la i genthei sah na. Ka tia aneo pen, numei la aneo pen, ta pasal la aneo pen pa toh na. Alen pen pa kan kipui a ka hung ta chu. Kan kipui a ka hung. Alen pa chu ibola kan pui ham tel kei mi kei sa hi han ta kan pui jong hilou pi. Insunga mi upa ja chu. Kan mu hi hichan gei in agenthei in hichan gei in i ngailu ve ti ahetna dinga kan pui chu. Kan pui a class 6 gei ka sotdoh phat nai, class 1 a pat na 6 kan ka sotdoh phat nai boi. Na nao jong school kai thei tan, ken ka jo lou dei tai na. Ka changa meithai ka hin tai ken. In le lou jong ka kilam bep ni in gei ma ka chen kit chu. Thil jong ka nei lou, ima chang ka nei lou. Khosunga ka pi ka pu ti hon um le bel khat khat in don khompi va na. Ei ta chu ka khosa. Cha hi ama ka sol ta chu apa hoi koma ka sol. Aneo teni toh hin ka um. Vaneichang lam Manglun toh hin ka um na. Vaneichang hi class 6 a kipet na hi numei school a free a ka lut na na chu. Ka u te ho khat ni i bol pe a na, i ko mu la ma ho. 11 chan a sim chu. Aneo pa hi phaijang a bol dinga ka koi la class 1 a hi. Lunghal mama jing na i ngai val chu. Gong tul tul jing keu hi ni khat na, ni khat hi. Ka pu Ngamkholen toh ka pi neo toh hin ka cheu la vu, ka kenga hi kola mama nei pui ta, ta tu di ka jing ta chu ka chapa chu. A ka phat nai keu hin, ka pi le ka pu koma se pi, pui ro ta nge a ha ka be se ka ta. O ja pu ma chu ka pu Mangthang hi na. E pu ka chapa kipui ta nge a hal be se. Lunghal, a lunghal be se na hi thei hek te nge pui jing ta na lunghal be se le khang sim thei hi a khum phung khat a tu tu na. A jol doh tai ti chu o. Phat nai kan kipui doh. Kum khat jong hi ka chanu hin ka chu ta li rang na. Class 7 a sim a hi kei hin chapang koma chu na pa koma na tha ta nge ti ding chu lekha sim thei lou ding lunghal ding chu o lungliu vai ding. Ei chu ka gel le hahsa ka sa aneo pa toh hin ka chi hon na. Jilphai a U Ningliam school a ka koi hi chu. A thil jouse bon ka ka pu. Apa hin a u teni ana kaisah chu cha asina. Acha chu a u teni la akikoi tha le. Kivat sui vin tin akipui non non ana kipui tante. Chapang koma sei ding chu alekha sim boi ding, alunghal ding na, changam khat alung boi thei ahi ja chu. Apa ni kivat inte puidoh nung le kipuidoh tante tai ka tha chu. Pa tha le school neinu koma ipi na sei am. Vaneichang hi kacha ahipoi, achunga ski sulut poi nge ana ti chu. Kan ti phat na nikhat ni school a kache le 20,000 val kasun hi chu. Ajipan hiti ti asei e ti phat na, o, chutia kin chapang kho helou koma na tha kahung tha ne ti ding kada jeh a, a u teni toh um um le apan kipui tante ti a kahung gel a kahung tha ahin na. Chutia kacha ahipoi tia asei ngam le na. Tunia kipat na hi Vaneichang kiti hi kacha hi anti ni ni le katha de kana ti chu, numei lungchang chu na. Ilunggel, ilunghan, ilhaset peh na chu kana sei chu. Kakile puidoh chu. Kakile puidoh ta chu genthei tah a nikhat le mi louva kakon nikhat le keina kakitoh na ta chu. Katou chi lang le hin mi chi kapoh, hung le lang le hin thing kan kipoh ji na. Na genthei tah a kansot, kansot le. Class 6 an phah phah na i kou mula mau ka u, tai thi tai me ka u Paulin kanu Lin japa na. Ma chun boi. Na genthei behseh in i kou mula ma hon 6 a kipat a kai nom chan kai thei he la hon khum ru jing tan na chanu he ti chu. Ele ho, o, chava chu ahi thei le ipi pi ngai am kati le Aadhaar card xerox a ngai e ti na. Cha ai kachanu hin Aadhaar card neilou lai chu. Wo ni khat phai a hi kachate ni kapui Aadhaar card sema kache hi chu. Ko ju kit chu kanu chava chu asung la sit kichang talou, achunga hi katou u na. Numei hin icha kingailu chu. Achunga katou le go aha ju chu pon khat kakisil u hi kapum uva kachet tau na. Phai a ikhat, koi ta boinu koma Aadhaar card kakikap mo na. Hiche Aadhaar card chu ani ani nia su ai ja chu na. Kakilah doh pei pei uva, ajing athai ni a hi kachanu kathah tha chu ikou mula mai kathah le nom kit talou na. Ka upa toh chun kakithona asei ata kasei le uva chu hung nom a ik. Uva pat na chu kan koi a na. Class 10 a pass na jong hi kakoi nalai na. Sa kei kapu te hon kijinei thang i ha sei be sa kakijinei ta chu lai tui nom a kahung lhun ta na. Kapu ta nam kichen na. Kahung kichen na jong hi ba nei chang chu sum kathot ji hon chu khat hen 1000 ham khat na pi hin. Phat sa kei ka upa jinu hin avet chu. Mi mang chu cha lhom ai ja chu na. Kacha bang bang a kakisin de he ana ti ja chu. Kadalhah hon. Apat na chu 11 chan asim na. Khat pa jong hi khosunga kai hi chu. Tua hi tukum, ningkum gal a chu na. Ningkum gal a kipat vang a chu kum June ijat bang khat na kihal chu go vang chu na. Ta chu hung jam doh uva pisa uva Saikul a um na um u na. Saikul a pat na hi anao toh apa in aguhthim a kipui doh chu. Kei vang kalhase lou pi apa chunga jong na. Amang ja, aja dinga kasei hi a na. Keini hi ama jong lungthim se in gel dan tin na. Ama jong acha hi ja kipui hi chu, kei jong kacha hi na chu kangai hi chu. Ei vang phung dang kachan phat na chu kacha chu kakisu thei talou na. Aman vang nacha hi na umpi de ta, ipi le tu gei a hi ipi jong le kakilah di chu. Lai a na un jong angailut hi a na. Min hepa hepa ti hon ta na. Ei ti a hi. Tua hi alen pen nu hi Guwahati hei pi ti ho ma hi um ta na. Alen pen pa, aneo pen pa hi le va kap phui a um. Apa koma na. Apa koma ama tu chan gei kakimuto talou na. Alen pen nu vang chai le, lai lha vam le simu kikah a veng nu mati va ho na. Va ho cheng a. Ji nei tam. Ji nei a cha ni nei ta. Kamminlal khu ijat chan nau? Kamminlal khu atahpen ani chan ahi chu. Tahpen nu ya? Pasal a dinga tahpen. Pasal a chu tahpen na. Ichanpi chu gentheina ana thoh ahi na. Hiche hi ga gel le chun mihem khat hina chu, na chunga thil lhung ho jong hi na gel thei lou ni jong um ding na. Le, ipi ti ham, bel ding neilou a um ni jong um ding na. Hiche itobang bang a hi, hiche gentheina ho hi na fight be nga na. Itobang bang hi na ikhat ham, na kisolpi ham ti ham na. Neo khat neo. Atamjo hi kagenthei nau hi kagel ji teng le numei eitobang lekha helou thoh dinga hi na. Hahsa kasah ni jong umin, ahivanga atamjo hi Pathen a kakilhamon ji na, taona kakihaman ji chu. Pathen hita, hichan gei dinmun thoh dinga hi neichansah ahile na. Kathoh khatna ding lungthim tha neipen lang, kalungmonna dingin nangman lungmonna neipen kati a na. Hiti hi atamjo kakilhamon ji. Kei genthei thoh hi numei thoh dinga jong na, akhonna a kagel chu. Naote ho hi nga nati chu na. Nga na hi, Kamminlal umlou le, pasal hi ijat dang um? Pasal ni le numei ni. Pasal ni um nalai na. Amaho hi, apa hi na kilah a suh ta chu na. Apa koma bona um tau chu. Bona na. Kham ti ho nei ho hi um ta lou? Um lou piu, adang ho neo cha cha nalai bou chu. Le nin kho a ta, hitobang a gentheina tamtah nan thoh ding na, na lhaset ni pen hi, hitobang bang hi, na lhaset ni pen khat jong hin sei lang, na kipa ni pen na, sei le na. Alhangpi a sei dinga chu kalhasetna pen hi na. Kajipan hiti ibol ni chu kalhasetna pen hi a kagel. Chu kalhasetna pen a kagel. Kakipana pen hi chulai kathah ji nei jouva kachapa Haolungmonpi ni chu na. Chite ni hi ta kakipana pen le kalhasetna pen na. Teni. Hitia chu ikhat ka u chun, ka u masa chun an khen tan na. Ahilou le, dan narmo tah in hung kikhen hon tan. Ji dang jong an nei khum jin na. Chana jong chu nan thu tu na hi na, tuni chana. Ahile tua na ji nei thah kit na hi, tabang a hi ama na hi het nom a um in na. Cha na u hi pha chu. Aphai kati na chu, ka kah ni jong le i kasah thei lou na, ka lhaset ni jong le i kipasah na. Ahinkho ka genthei nu hi aman i kiha le sah in na. Ama chunga ka kipah e. Ama hi mi luk mi khoto thim hi ama vangse kei vang vangse kei hin. Kei momo hi na u toh ka kichen a pat na jong hi, kipana hi ka mu lou lai hi, ka ti nom na chu na. Aman i bol eng si e ka ti hi le, ka kichen kum han a kum ni cha lhing lou lai a, ka u nu i dalha han le na. Lunghem tah ka hung um um le, naosen mel hung kimu le, ka kipa kit le na. Na u hin i ha kithopi chu, i ha kithopi ti lang. Sum le pai chu hi de hai na. Genthei hahsat ni jong le i kipasah, ka lhaset ni jong le i kipasah na. Ka chate toh ka kihou jong le ama jo kei langa pang na. Ka chate phaten hou he. Na lungset lhom ei ti na. Ama hin kamlang hin hu hi i ha sih pi e. Chu vai ga sei Kamminlal Lupheng chu tua Phaileng mol a chu tobang bang a hi ana toh si ham na. Tobang bang a hi ana thi ham ti jong hi. Sei vang chu sei ha mai thei ni jong le. Ni het dan dan in na. Kei het na hi adang ka het hin na. Kei hi vakchap vet ka hat hi chu. Iti iti le na. Vakchap ka vet hin chi ni jong chu. Vakchap ka vet le a keng a kha va, a khi va, an kai ung na. Ta le, a hiti a lupna, a thina mun a, a lupna pa na, a mai ho a lho tho pi, a lu a lho tho pi ho chu na. Chuong chi hin ta le, a hi an, mihem khat bolna dinga ka deimo dan chu na. I khut kisat te, a khut a sat ten pi va, thing a, a khai va, a ta va na. Chi va, a keng nam se la, a keng a kha va, an mat va, an kai ung. A khut a keng a sat ten pi va, a lol la um, a lu la um ta lou, a tahsa keu se se na. Lampa ma a koi ho vang chu na. A kha va ni chu ka pumpu jou lou hi chu. Ka ka jing chu ka cha ahi ka het masanga ka ka ta chu kei. I ja chan khompi khat, i cha i nao khat, i sopi u nao khat. Hitabang a kibol chu na. Ka ka chu. A kap mai ta ka man chu. Pathen ka cha le ka nam ka cha ka nao u na, hiti kibol hi ka ti le, u, ka pu na chu, a vat to, a ka ka ko ma ka vat hi chu, okay hin. Kan vat, kan vat le, a dam lai lim hung kita ta na. U, a dam lai lim kita chu ka ti mul hung kitho. A tia chu chi ka cha hin, tia a lim le a mel ka het ta lou chu. Ai tia chu i sopi, i unau, i ja chan khompi khat na, i Kuki chanpi khat, hita kibol ka ti le san ka pu na chu ke na, ka pu na ka mitlhi lung chu. Mitlhi va chu na phone chu ka vat ta he. Ka unu hi um chu cha he. I ta bak cham na ba tu ti ka ka mo, na tu ti hi su su ha mo a ti na. Ei poi he o. Mihem hiti kibol mo mo hi a ti ham a ngai nai puk ta mang to chia in lhung ta na. A in a lhun chu ka hin ka vat, ka vat na lai chu vak chap chu a pat na pat na che na kei chu na. Ka vat vat tin le a dam lai lim ta he a lam na khat hung su chu na an su chu la na. Chu ka vet le ka chapa toh kilou a san khat na hi kiko chu na. Ka vet le ka chapa toh kilou thim ei vanga chu ka tahsan kit lou na, ka ginchat lou chu hitabang dinmun a tu ding chu ka tahsan lou. Ka suh kai, ka suh kai, ka suh vet vet le a dam lai lim khat hung kitah ta na. Hung kisuh kai kit ka vet, ka vet le hung suh suh te ka vet le. Kamminlal Lupheng, a pa Pau le a nu Chinlam hung kiti ta na. Chuphat na chu lo ka phone chu tursen a ka nei a, ka lupna chunga ka tuti ka, ka tuti pen ji. A sa vang ka sa to tu chen gai ka mil lou. Ama ban kimil lou lai ta ka chapa ahi ti kit le na. Meitei gal mong mong kei dinga hi, lhilun na ngen ka na ngen hi chu o. Amasapen a kei chunga nu jipa an kap lih u le na, hiti po na va. Ama ban kimil lou lai a, abana kei chapa hung hiti kit le na. Amil kit lou, abana kei chunga nu mama a jipa kap lih pi u ka ti pa chu na. Ama ka unu a chanu chu Meitei hi chu o. A jipa toh kinan a, iti ti hi atiu ham na, hung thi kit ta. O, kei dinga hi Meitei gal hi ka kan. Ka lhilon na ngen. Thu dinga hiti, eima tah skiva thu dinga igel thu jou ho hilou, Pathen in lungmon a eipeh jeh ahi na. Pathen a ka hatao jeh a. Pathen in eikithopin ka lungmon bah ji chu. Adang ka het lou. Aphul a, avel dunga beh chu ana kiche hen lang na. Ana kimu hile chu aning kah chu hita ana. Kikhat thei ti. Chi ikhat, nahet jou nunga, ipi ti ga sei dem, mihem khat chu ile chun, hitia ga kium jing ti chu. Iga gel a le chun, ya, lamkai ho jong mosah thei hin na. A volunteer a ka panna jong chu, avetkol hoilou jeh u ham, ahilou le, amaho nopna ba ikhat na. Nam mite hi, ipi tia na blame na hi um tho vam chi. Umlou pi. Umlou na. Ama hi gal ngam val ni na, gal hang val chu. Mi apalen jong thingnoi in hi ana thi hi ana. Ama jong, apa jong hi kit na. Ama jong ajao kit le na. Hiti jat le nam ngailutna thi ding mong mong a Pathen in asem ahi kati ana. Kei le kei, icha khat hitabanga athi thei a, jat le nam ngailutna ahinkho aphal thei na. Ti ho kagel le, kakipa chu, apet tah vang chu, alhase thou na chu na, aloi apai umlou hi a, silai chu amani loi cha chu, hichan gei chu ato ham na, apanpi ding umlou ham. Tia kana gel chu. Kana gel a, ahivanga anungai kan ol gel chat le. O, aman hi gal hang ahi jeh hon ana. Hichan geiya pang hon a, athi hon, alung hon, ato hon hi. Ajat anam ngailutna, jat le gam leiset chuna ahinkho hon aphal hi. Hitabang cha kanei thei, Pathen hitabang cha eipeh hi na. Kakipah e ta, Pathen kale thangvah tah chu ta hi na. Mi jong themmo kachan talou pi. Adih tho ve, ama hichan a thohna hi, nam mipite hin hitobang hin pan kila hen lang ama jal a hi, hitobang a hi masanga hi ipan khom diu ham ti jong na. Nasei nom um a le na. Kachapa Kamminlal thi hi, Kuki chate chenna mun jousea lungkhat le thakhat na kipan khom hen, kipan khomna ding hi hen lang na. Pathen in jong phatthei iboh nau hin tin itum u idei u pen hi na. Imuna diu jong Pathen in imalang lampiu hin sem in tin. Eiho le, eiho Kuki chate jong itum khalna um talou ding na. Lungkhat le thakhat na ipan khom theina diuva kachapa hi Pathen in alah ahi tia kakigel a na. Jong hita hi. Kuki jat nam jouse hi lungkhat le thakhat in pang khom u te ta kati nom e na. Amen. Hichan gentheina chu tamtah chu nan thoh touvin na, naji toh nahung kikhen in cha jong tampi li le nga nan nei tan. Ahile nacha jong chu gal in ahung thi kit in, ahile na u te jipa jong ahung thi kit. Hiche ho chu ahile neokhat, ipi tia ga la sei thei phot ahi na, nangma hinkhoa chu. Genthei hahsatna tamtah hita chu nan thoh a, najipan la hita chu lungset louva, ji dang jong aneisan na. Umdan khat chu kati. Ji dang jong aneisan in ahile nachapa pa toh ahung thi kit in, Pavung hi tua nahung kiteng tauvin na, nang ji thah nan nei tan. Ahile ji thah nan nei a hi pa na, ahilou le, ama chun hin lungset na ve tau na. Hin lungset vanga chu na u nu jong ahung lou kit in na. Ahung bei kit in. Amaho insung nahung lut na pan hin. Ahile nachapa pa khat sunsun na neiu jong chu tukum lha masa na. Achun, tuilha in eina lahpeh kit tauvin, Pathen in eina lahpeh kit tauvin na. Hiche hi, kigel a le, nathoh jong nathoh hat mong mong in. Navangsetna, ahilou le, ichan a nagentheina pa hi, ipi ti gasei diam, bolkhel nanei ji ahi diam, ahilou le, ipi jeh a hitabang a nagenthei ahi diam na. Nang jong kigel ni tamtah um ding ahin na, chu nangma gel dan jong na. Ken hitabang vangset kato hi, in a kana um lai a chu na. Mahse le an kana ngol ji chu. An kana ngol a Pathen a hi kana kipeh chu. Kavangsetna hi Pathen in gotna eipeh ahi ti jong kakigel kom um chu. Tua hi ka lhahsam chu. Tua hi an ngol jong ka jo ta lou pi na. Hichu them them ka na lhahsam ja jong hi Pathen in hichan kai vangsetna i tuksah hi ti jong ka kigel na pum on. Ahivangin Pathen in hichu ka pi ho hi, na malanga mihem chu i pi na pat na i thu ding i chan ding chu i masanga umsa hi ana. Pathen in koi pi sa i koi hi a. Thu i chi kithusa le thu jong nante ta i pi hi ta ka kigel na jong um. Ahile nao tua, ka vum to na nei u tua, la kisei pen, tui lhai na la pen chu. Itobang banga hi nong kimancha uva, itobang a hi, ma ya, la thei a. Na het pen. Ai chin ya chu so cha. Chin ya chu apa hin nidanga chu kona ding kimu lou na. Ai chin tah tah chu kona ding a kimu hi chu. Kei jong i kipah hi chu, i jin kona ding mu lou hi la sot tah um a, a kigenthei to na, lou nei lou te la kihi hi a. I thak a nga kivah te kihi ja chu kona ding kimu, a kimu chu ka kipah dan dan chu, chini kah chu. Bu jong ka ne o, jingkah lai, jingkah tah ang chu boiler. Boiler ka ga kichoh kit na, sial ma khai kichoh min tin. Kipah tah hi la hi ka um khom pa ka ne o chu. Ma hin kei lou a ka chi, na tonga ka chi ding hi nang ni nu cha na um in lang ati, i. A phe e, kona ding bana kimu chu ka ti chu kei hin na. Ama chi ta. A chi masanga vai ka kichi mu chu. Chulai kot chalanga hi na. Ka kichi mu. Naosen jong chu ahin khonop dan chu jingkah chu hal jong hal lou, bu jong le kita na ne va se na. Lai chang kham la pa hi na tong dinga an ko u ta chu chi ta. Ai mama ne thei e ti chini a chu chiang khat jong ka ne lou ka pu na chi ka sei ji na ka pu na bo mo. Chiang khat kei a chiang khat cha nei lou pa hin khu kimang chu. Ka pu na pe sen te. Boi, sum i nei hon puk te la mama ne thei, ne thei ti phat na hi tui nom ka hung ni ai kol ju hi na. Hi chan chan a hi ka ta na mo ni ka koi hi chu. Tu ding ai ka koi chu ka choi hi ta chu. Lai kol chu he pau ka nu lam pa ko mau nu lam ai he. Ka chapa ne thei a thum thum in sum la chiang khat cha ka nei pon. 20 nei pi lang ka kol ju gel a lang ne thei chu pi nge ka ti chu. 20 chu in pin te na ban la, a ban song chu ka chapa ngai a ngai lu hi chu. 20 chu ta ni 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 chiang 10 man ka la pe a ABC ne thei ho ho khat ka la lon hom khat ka la. Ku nga hi ka tun pa vai ka ne sa ke hin lang lampi khal huna thingphung bel ho ka lhong ngim hi chu. Ani, ani chu mama ta in ko na. Hoi ka ti le, e, e, ati, e, tha chu. Kang ka lu nin te ka to ban chu ka nga. Ai, e, chu ka lhip. Ka lhip chai a hi. Boi ne thei hin ne na kin hin tong kin ka lho chai chai chu. Cha ka don sa ni chu ong ka ti le i ati chu. Veranda ho kichi min tin. A tong dunga ho tui a sun jian an, ani mi chu a lha a ji hi chu. Ta hi ma ta hoi ta le. Pom, pom ati na. I pom den ti chu gate kot ka kha dan ji chu. Ei ta ka lha do kha lo chu me tui su ja na. Lai gate na. Ka kha dan ji a ta chu ka dam den ti phat a chu ka dot do. Ti cha a thum kit kul pa huna ka pe le ka kom le hi lang khat na ne thei kichai lang khat na ti cha kichai a. Kei to to chu a to a chu. A to in tin, a loi ho langa ho, chapang ni ham khat ni hung kichim na. A vet vet jing, kei jong chun, ta kang ka chenpi lou lai, chumi a to got phat la kichenpi nan te ta hi. Na chi da ham nao ka ti le i, ati. Kan ko phat la hung ta ong ka ti le i, ata chu, a lhai jal jing, a tu cha cha le lha de thei cha kichai a na. Chom hat kichim va langa ho, i sopi ho khat um ve to. Amo na ho a lut le, halu mo ina chin lang taka kichen in, maman taka kichen in ti ta hi an sol do. An sol do la hung lhai do ke hin ka ko pai pai hi chu. Na na hung o, hung o tai ka khot jap le. I, i ata lu pe bye bye i mo chu. Ta hi lai kau chin hung pai pai. Ngo man lam ta la hun ame. Ka ti le, a kipui ta ding e, tin tin, a kipui ta. Ka ti, nom le bei na ta he o, kelcha ti la chun hung tan ti kelcha de a de he ka ti le. A pu la lhun le um lou ta chu. Pu mon um pui ti phat nai ka di mi ti jat na khat hung um chu na. Kichatna khat na um chu phat a katucha ho chu lhung lai kasel a kadal. Kadal la avel ding kahol um talou, twi thalang ho kalhai lhah kit na kavel a anung ding jong umlou. Akum lhah jing chapang chi dinga kikhen hi chu o. Phat nai kong le lhai doh, ani te nai kichim hin ti ta, ani te lang kadal. O, Haolungmon hung am, kati le, ahung pui tapa kahung le lhai kit le. Vangcham a an so pai pai u ta chu. Vangcham a an so va. Ava la kachapa hi ta cha chu kapona me sa ki yo. Ka phone choi lam jong kahe lou pi. Ka phone choi lam jong kahe lou, ka phone chu kasel a kiong i kati ham kahe lou, in pui lui va chu lai. Kapa he lu hu pai pai. Boi, hitabang thu nahe pa. Kachapa hin na dingin. Maicham nei sihpi ne kati ana. Kei jong katao. Ta chu maicham isihpi a kamanchah chai va he district langa che ding kigo uvin tin. Kei jong kahung thei hi kati na. Hung ta, hung ta ti. District kalhun u le. Athisa a sina namusah tau a, nako ho jong pat chu ana na hu tau. Kanao chu kavet le, kalung kidang val behseh a. District Hospital a store kape a tol a kakilih jeng. Min ivet le go ja. District Hospital a kahung doh uva, ambulance a kahung doh uva, ken kan kipah a imu bep bep. Kahung kal hung ke. Athi te jong kilou lou, tuni chan gei a athi dan a kagel thei lou. Kholai leng dan a, kholai leng dan a kagel a. Apa ahung lhun a, apa lunggel jong chu kaga hi gel na. Hahsa kasa mong mong. Tuni chan gei a jong hi kho ahung jin le kagel doh na. Jan le ka imut le kahung khah le aumlou phat le kahinkho nom lou na. Tahi tuni chan gei a hi lungmon hi kanei thei poi kiti le kijou ding ana. Kalunghal ji kagel doh jeh vang a taona kakiha man hat chu. Nangin neipi hin nangin nakilah le Pakai lungmon na neipi na. Leiset mihem hin a kathoh le kei dinga ithoh jou ahipoi je. Nangin lungmon na neipi le ken hoiya kakilah dam kati a Pathen koma kakiphin a jingkah lhahsa maicham kasim hon a na u ton a. Tai kamal men men a bon. Pathen in lungmon neipi a tai. Kale lungmon ta. Mihem hina chu kah khat le chun icha hina chu napohna, nangaina chu umna chu. Ahivanga, tuti behseh a chu, pohnat na behseh chu kanei talou na, kalungset poi kati nai lou, Pathen in lungmon eipeh chu kakiha thum ja ahi na. Ni kipa um vale. Kati dan chu, nathohna pa chu kipa um kasa hilouvin na. Tunia nang jong nalunggel genthei na hon pi nan share doh thei pa hi kipa um kasa in ajeh chu. Nam mite tamtah in eina vetpeh diu ahin, nalungthim natna jong ahin hetpeh diu ahin na. Hiche mi khat koma isei doh thei lou khu, ilungthim a ichang a ithoh pa khu, anatna pa toh, mi koma isei thei jong hi akihi na. Nang jong tua pat na hi, navangphatna ding jong hin tin na. Nao a kona jong navangphat hin tin le, Kamminlal ho a kon jong navangphatna ding Pathen in nasempeh joh jong hin tin. Cha le nao jong nanei kit hon ding ahi ti chu, kagingcha mama in na ken jong. Nanei kit teitei diu ahi ti chu, Pathen jong eihetpi in tin na. Chuchu achaina kahin sei thei hin tin. Heo kipa um in na. Chan chu kihouna thei hin tin. Nang jong kipa thu ho nasei nom le na. Khat kahin ti. Ave jousen hiche YouTube channel na. Ave jousen amabana, cha le nao kanei theina ding, lungmonna kanei theina ding in jong nachung cheh uvin. Taona in gel, in gel kop jiuvin ti jong kasei in. Ave jouse jong, Pathen in phattheina boh cheh tauhen o kakipah e. Chan chu kahung kihouna theina hung tan teng le chibai ta. Kipa um e.